Арӡынба имҩаду аҿы иҟоу аӡымҩангагақәа жәхьан, аӡамчхара ахьыӷәӷәахаз иахҟьаны лассы-лассы аӡымҩангагақәа тҟәацуан. Аҟәа ақалақь аӡыканал аиҳабы Ҭенгиз Кәыҵниа иажәақәа рыла, уажәы шьаҭанкыла зегьы аԥсахра иаҿуп. Иара убасгьы ацәаҳәаҿы иқәдыргылоит аӡы аркыгақәа. Аԥхьаҟа аӡымҩангагақәа рҿы уадаҩрақәак цәырҵыр, ауааԥсыра зегь ӡыда иаанымхарц азы апроблема ахьыҟоу аҭыԥ аҿы мацара аӡы аанкылахоит. Ҳусурақәа уажәшьҭа ахыркәшарахь инеиуеит, егьи амчыбжь, мчыбжьык аԥхьа аӡы аанкыланы иҳаман, асааҭ 7-нӡа ауаа аус руан, аха иахьымӡаӡеит. Усҟан иаанаҳкылазгьы ҩымш аанкылара акәшан. Нас ара ақәаура амшцәгьара иахҟьаны, ажәларгьы хәыҷык нас ргәы ԥнамжәарц азыҳәан ҽа мчыбжьык ҳазыԥшит. Иахьа иаанаҳкылеит, иахьа асааҭ 11-нӡа иаанкылоуп, аха ҳгәы иаанагоит аҭагылазаашьа шыҟало. Иахьа иааҳарԥшит, 315 миллиметр иоуа атруба аԥсахра ҳаҿуп, иахьа ҳархәаԥшуеит, ажәлар еиԥҟьарада аӡы роуа иҟалоит. Ҭенгиз Кәыҵниа иҳәоит, ақалақь аҩныҵҟа имҩаԥыргараны иҟоу аусурақәа шмаҷым, аха урҭ зегьы етап-етапла ишазнеиуа. Ара ҩыџьара Арӡынба имҩа аҟан уаанӡа 160 миллиметр иааз ҳаԥсаххьан, уажәы 315 ҳаԥсахит, нас Џьонуа имҩа аҟан иҳаԥсахит. Ара иаанхеит ушьҭа Џьонуа имҩа инаркны Имама Шамалиа иҟынӡа иҭарыгьы иԥсахтәуп абри 315 миллиметр иаанхаз, нас ари амҩа аҟны иԥсаххо, зегь иԥсахтәуп. Усҟан нас иаанхаз, иҵегь иаанхаз шԥаҟам ари ақалақь аԥсахра азыҳәан иҵегь ирацәоуп аусқәа иҟаҵатәу. Ҳаззыхьӡо аҵәа ҳаауеит. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аиҳабы Елена Атиопина лажәақәа рыла, ақалақь аҩныҵҟа аӡы ахьынӡаҟамыз, ахәыҷбаҳчақәеи ахәышәтәырҭақәеи аӡы мҩанызго амашьынала ирызнаргон. Акоммуналтә усбарҭа аиҳабы Елена Атиопина илҳәеит, иара убас ақалақь ахадара ахатә харџьқәа рыла ишалыршахаз аӡымҩангагақәа рыԥсахра. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.